Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi pă, pơphun blan hrơi Khua pơluč, čơpăn hrơi Khua Adai tơkeng rai. Maria, amĭ Khua Yang Adai, ta pơđok hră hiăp hăng ƀing ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 2, mă mơ̆ng glông 16 truh pơ 21. Gơñu ječ nao hăng ƀuh laih Maria, Yôsep tŏm mơmuai đih amăng tŏng rơ̆k. Laih ƀuh gơñu pơthâo hiăp lĕ laih kơ gơñu boh tơl tơhnal kơ mơmuai. Abih ƀing pô hmư̆ suač kơ tơngia, yua kơ dưm tơlơi ƀing pô kiă triu ruai kơ gơñu. Pơ gah Maria, ñu iă kơjăp dưm tơlơi anŭn, dŏ pơmĭn nanao amăng lăm. Laih anŭn ƀing kiă triu glaĭ bơni hăng pơư pơang rah kơ Khua Yang Adai. Yua kơ dưm bruă gơñu hmư̆ hăng ƀuh laih, tui hluai hiăp lĕ laih kơ gơñu. Lơm tŭm hrơi, čơpăn hrơi kiăng kơ tơkiă tlit kơ mơmuai, ñu hmâo anăn Yêsu, mơ̆ng Yang Hiam pơanăn brơi, hlâo kơ bă amăng tian amĭ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă, kâo bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai sĭt mơ̆n. Yêsu Khua tơkeng rai ƀơi lŏn tơnah anai, ñu pơƀuh brơi kơ ƀing anet anet, ƀing kiă triu, ƀing kiă triu. Anŭn yơh Yang Hiam ñu pơƀuh brơi, anŭn yơh ta thâo krăn sĭt mơ̆n. Yêsu Khua trŭn rai, ñu trŭn rai ƀing rin, ƀing tơnap, anŭn yơh. Lơm ƀing kiă triu anŭn hmư̆ Yang Hiam pơthâo brơi kơ ñu, sĭt ñu ječ mơmač. Nao ruai glaĭ dưm bruă Yang Hiam pơthâo glaĭ kơ ñu hăng abih bang sĭm lơm mơnuih ta hmư̆ ƀing ñu ruai. Anŭn sĭt suač suač kơ tơngia samơ̆ amĭ Maria ñu thâo laih mơ̆ng pran jua ñu. Ñu dŏ iă pioh nao mơ̆ng pran jua ñu, amăng lăm ñu hăng dŏ iă kơjăp amăng tơlơi amăng ƀing kiă triu anŭn ruai glaĭ. Anŭn yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta tui anŭn mơ̆n, rĭm čô ƀing ta kiăng kơ ta tơkeng glaĭ amăng pran jua ta, čơkă tŭ bưng Khua Yang Adai brơi laih kơ ta sa čô mơnuih pơtlaih tơlơi soh sat ană mơnuih ta. Anŭn yơh rơkâo bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai.